Tiprasa selama li ada bunyi do fani borok baik kajak ini. Elizabeth kolonyon naidi bom suka bini video hamya ke khaleka komen hamya relaika bunyi bosong ni sela baik kajak ini. Hingke sini ha sakani sini ha ni malik bubagran bibi song oino zat baik kajak baik maka bong no koi tanggai komen khalaya tanggai videos namai relaya la. Anak ke komra kere o komen hamya khane rok videos namai rok nam labong nati ibo. Hai waksa guys, sok baca bencot. Nugui tongi malia ang direct bokrok ni jualamukhi phate woi mohai video rong nugui. Tamo sak no ba asak sijak nung jahai ga matong ga hino. O char kuna mukhang tv khiorong mukhang ba. Abono dolrok headphone gana tongkhang ke headphone thobina di hayaki 3 km khari bolongon aidi. Hingke bo kaisa tiprasa borok ungui. Bo ano khuk hamya bai comment khaipeka bini naidi bini comment no pore ui nai na ba hingke bini abo cha ka kisa sala Iko sorbo sikha jora pore woi ani gyan ungkha hinei porano yakarne rokhin mohai ungu ihi comment kaham hamya khaithani tiprasa wansa de nangba ha bini o khuk hamya bai comment khaima no tui se ang abo videos namak layo Hingke o comment kaisa hamya phaima baino nung direct bubagra sono target rikok sakata social media platform o comment hamya kaisa kaini phaima pa nungmiya hingke lukhaina da nung or jar kuna mukhang phunugi tongphai nung am susi saja ge hangkang ke thangdi oino bosang bai kaija gya khonoi tongke saja ge angu hangkang ke nung thangai bubagra songni family no bo saidi asungno khomta rakhai hini samanisi Nung ata hini sana mucung hengkangke bubagra sono mention khainango nung asung no se nung reply rena mucung go hengkangke je buni dofa bai kajang nai borong no saidi hengkangke ni pai thanggablasa boro tero bubagra sono saidi tabung ni a kok kasleman bagai public bai sindal bonjang nai kha boital bonjang nai kha landio I mean rendi bonjang nai phalai bonjang nai tam nung phes khade nain de Iko naidi thut phal tu gen kri brei thur suima nung mai che khi si chawo nang nije kok hamya sao che tabake go si ya sinal thur sinal kok sana sekang wan sugi saiman ya di ba sindal tor sinal nung sinal brei no nang bubagra ni family ni kok no sana tamole kamba nung suima nung sinal buroi Tiprajwk nung tina nung tripro ta tong si khar si di thur nung la chada musuk sei pun tek rendi खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय गया Mo comment rok batamo haini siko moi somna nangkha nei som nai ma hai mo ni sei tebo khuk sitra bai comment khaine ro stongkhu hai phano ang a comment rok no khurchana thanglia ro angkuna bubagra no target ke kok samania angkuna Bubagwra no target ke kok samania रुको जरा सबर करो hingke sini ha sakani sini ha ni malik bubagran bibi song oino zat bai kajak bai maka bong no koi tanggai comment khailaya tanggai videos namai relaya la anak ke khomra kere o comment hamya khaine ro videos namai rok nam labong nati ibo moda nang bubagra songno target ri kok saya ni samane laura bencot nin kok bade jeng bubagra no hamya hinane jeng hos hinyata buk thango batama imang tifan jeng hini maya fia ba no ke jeng bar no 100 bar 200 bar 300 bar 400 bar plus pailang liyo bar hini mano dorkar nangke no mang kutugoi videos namai o extra tiprasa channel delete ni saks namai thangnai norok jemon bubagra no hamjak matinyo angbo ani khabai no hamjago I jeng buka ham kino saimono nini achar kunam khangno nogoi nang bosuk jratoi bubagra no hamjagoi kok sa puila jehna muchung mani hamya kok sawoi ulke ke ham hanane norok batamo ang si taiba hamjago hinani bencot nini a technique 1900 sonon gaijalangkha expire ngai nini a 1900 sonni bakcho dirok tabuk choli glak ani tamo okat ani tamo khomata ba je ang bubagra no target ke kok sanani angke bubagra ni jutani tolani hadlei siksi sugyable ani okat kre ani khomta kre ble are Tiprajwk KUWAR nini asuk okat kring gangke bahiki sarakanang bubagra ni bibi songbo oino dofa bai kaijago borong ke tang saya hanai ihi Tripura rajyo je social media use khaitonai ro content creator rong ni bisingo nang simino mo haike comment khaijago haida laure buibu khaijago mo haike comment haipono reply ke bornai kri tabsak joratoi fiaba nang ke over smart bela sikuknai mukhang ke fertalka kchung khaiye je sano ga do angko sika ani satani chalia ang bubagra ni tei saikika bini family na tei ang saisika ang salia gosyu hingke nrok tiprasa borok rok tiprasa ang kaisa Tiprajwk nrok kaisa tiprasa hingke nrok seni tiprasa bo songo ang kaisa saya kam kaisika ang ani buku ba sleep nge ang saiki jaka hingke nrok ana am tiki de phurna khlai khuk sitra bai okay tabuk
udaharon terlainai nini joton sei hamjak kukma khachuksa eba ma phano toyoi nung khunjo bai khnai mejat kok thairok sajak hangke khok sitra bai kutuk phaikanke nung tamongnai nung ki joloi kutuk glak nung setai bo sima keram hangke gang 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 kugan saideman nini amma khangke pheron nugui to angnon kiseban borok ham tong matong ya bui mutai atai man hne video sanam laikanke bu gang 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 are bencho YouTube o vlogs ni mungi channel khulo gei vlogging video o views phailia ba bakchot khaigatana ha Sindal buital wansa bai rap khajage thöidi nono manjake batharsinai nungno biskang wansa bai kajangnai nini chela wansang na hini norok amtikere sana khlai ano hi nini bokra golek bom tom kri kha khis tong khana khi nungke haino ereng ereng de hamja khna nini akol jain bagin hunja guta abo ba ang kaisa hamya lamao thangangke norok ana amtikere bujangna khlai hai nungka asuk intelligent borok asuk supply tutui bhai ke kaham hamya lama sinilia ba ano kaisa pano je comment kaham khai saya khoje munai nung tang sini hani bubagra ni kok no tiyei amtike chaka amtike ta sadi am hamya khlai mane je sapon sasnai je khogu phaimani kuno logic togic kri kha kogo bubagra songno ataram patar kok saman chaya abu kunu srengjangnai kok am hai kok rok bani sak saksi sitai bele norok masa borokle ano jodi no tiprasa hamkrai tiprasa kaham hingke ano masa borokle amtike sakamu Ina Tiprasa ham krai Tiprasa kaham hingke. o tabuki nono phringyani bagai tiprasa hamkrai tiprasa rok hamyangi thangwata tamo nung 99 de hino